أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على إمام المتقين وسيد المجاهدين وخير خلق الله أجمعين، سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا محمد رسول الله، صلى الله عليه وعلى كل من سار على دربه واقتفى أثره وصفى أقدامه على طريقه وسن بسنته إلى يوم الدين. مستمعونا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Raha ne djakati waswilishe aye ikao ndo rawaswili djana, uliho ngasi mwezi wa tsumu, rika harumwa le kume la mwando ikao Mtrume harambia ruka أوله رحمة, le kume la mwando si uka harumwa ze rehma za Mnyezi Mungu. Na Mnyezi Mungu wayende yarambia na uka ورحمتي وسعت كل شيء. Ze rehma zahangu, izo zitsambaliya hayina mbapvi hanu, ikao ndo iparihanihao harumwa ulimenguni. Hafasiri ya uka hayina mwanadamu ikao ngo parihanihao harumwa ulimenguni, nane zilio harumwa ulimenguni zontsi, ngaziparihanao harumwa rehma ya Mnyezi Mungu. Sha Mtrume harambia ndo ya uka الراحمون يرحمهم الرحمن. Wandru wadjihantsi ya uke aswili yahawo wo usikiniana, Mnyezi Mungu ye uwasikiniya pvao, hauwawesheya ze rehma zahahe. Hari harambia uka ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Na mke djumwa usikiniana nyi mlio pvontsi, andi harumwa ardhi, Mnyezi Mungu pvahe yadjodja humsikiniani pvo dju, yamwereze rehma zahangu. Yapvo tsikandza nambe na uka holiho rikawenshi harumwa le kume la mwando, tsa linu le mwezi shenda. Yapvo ze rehma izo ngaziziyao. Tsifasiri ya uka ze rehma za Mnyezi Mungu kazina usiha. Holiho ngarendao harumwa kume la pvili, yapvo ze swifa zahe le kume la mwando ngazidjoka uziya. Sha pvo ndo hwesheleza uka holiho bakisha usiku dzima wo, ika uladhimu pvahe mwanadamu yadjitole harumwa roho yahahe. Yasikiniye wala wananya, ikao ndo yaishiyo ndaye nao. Yasikiniye wala wanadamu ikao leo kwatsushinda, ika uladhimu wasikiniwa, pvahe Mnyezi Mungu yadjodjwa husikiniya. Yayo nde matamani hangu naka utamani nandise, harumwa darasa ya leo, holiho ndo wananyasi ikao ngwao Farantsa, ngwarishiliyao, Mnyezi Mungu ngudjo kheri, karina shinda riwavumbwe madzina yahao wontsi pia, sha ngariwashukuriyao, uyaka ngwauna harumwa hazi zindji no wazirantsi wadunge. Nane midji mindru wadjika idjo mkinishe ike ngwaridungao, kayadjo hamba sisi, ritsilawe sontsi pia harumwa ze rehma izo, ha usikiniana, ridjo uparisa le fungu ilo. Ame aye ikao ndo rilio rawaswili usiku wa djana, Mnyezi Mungu harambia: ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pvone aya djana uka baanda yaka urivumbulia wanadamu ikao wadjihantsi ya uke hazi yahao ndo upvambaza wandru ho misihirini, ili harumwa misihiri iyo Mnyezi Mungu yatsivumbulwa, ili harumwa misihiri iyo ibakishe ghurabu, wataabishe warumwa wa Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu harambia harumwa aya iyo ya uka wanadamu wao ngwaona adhabu ya pewu hunu duniani, ha uyeshi nayi na udhalilifu na upungufu, nane ntsihu ya kiyama tsena adhabu ya pewu. Hayizo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haka handza atsanganye baina he aya ya djana ni baina ya he aya ya leo, ya ukaya hindri. Eka ya leo wanadamu, warumwa wa Mnyezi Mungu, maisilamu, mlona imani, muhundru daraja ya ukaya kamtsudjwa utekeleza ya ibada ya Mnyezi Mungu ho msihirini. Uka nde namna Mnyezi Mungu yarambia uka في بيوت أذن الله أن ترفع. Mnyezi Mungu ngena malaho ikao nguri amrisho ya ukari yawahe yadjuhe yake mahuu kabisa. أن ترفع ويذكر فيها اسمه. Ridi rido mvumbua harumwa malaho yayo. Haka ukusudia ye misihiri, ya ukana mwiwahe, eka mwiwaha tsena itsika ye ghurabu, ne do swaliwa. Haunivumbua, hauswali re mitsana re masihu. Hayizo eka wadja mndru leo katswandze hazi yekaye. Sha nde kinyume ngumbambazoni hama nde namna ravumbua ze kiswa ikao ndo zadjiri, ya howe Mayahudi, no Wanaswara, no wadunga yapvo. Mnyezi Mngu hama ngwandzo yatulize Maisilamu ze roho. Ya ukaya hindri eka mwaswili daraja iyo mtsindjiye hamu. فلله المشرق والمغرب. Mnyezi Mngu ngwandzo yarambe na uka Mnyezi Mngu, wo nde mwinyi ye mashriq, nde mwinyi ye maghrib. Apvo efasiri yapvo ndo uka hakandza arambiye na ukaya, Mnyezi Mngu holiho nde umiliki ye ardhi inu yontsi piya, utsizingamanyihe eka leo hamba utsende msirini. إن أرض الله واسعة. Ye ardhi ya Mnyezi Mngu iyo ndraji. Ronesa tsena uka Mtrume harambiya na uka, جعلت علي الأرض مسجدا وطهورا. Ye ardhi yontsi piya Mnyezi Mngu haidjaanliya uka ngaridjo djuwa uswaliya harumwa ardhi iyo. وطهورا, yo nyi twahirifu. Ika leo idja urihana ukaya ho msirini ngedjo kauzingamanya, ولله المشرق والمغرب. Mnyezi Mngu wo nde umiliki ye mashriqi ne maghrib, فأينما تولوا فثم وجه الله, haina mahala ni mdjo ukaya, mbao so Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu ngudjo mkubaliyani, au katsi mpaka ndahupvi. Ndo msirini, ha wakati ikao, ronesa wanadamu ikao ndo watrende, ya ibada yahao ya uswali kedjaka ukubaliwa itsotsi ndo msirini ba. Sha pvo ridjo djuwa urenga iyo tsena uka pvanu harumwa usilamu, pvwaheya udhuri ikao kuna udjuwa udja msirini eka ngayo harumwa izo. Mswandza nidjazize ya ukaya wakati ila, ro tsidjwelewa nayi. Ndo uka usilamu wahatru wonesa na uka Mtrume waye harambiya na ukaya من أكل صوما أو بصلا فلا يقربن مساجدنا. Ye udjo ka hali itungu yatsitsengelee ho msirini harumwa ze, tsi uka yatsidjo msirini, yatsitsengelee harumwa ze djamaa, فإن الملائكة, au ke malaika, يتأذون, wo utaabiha, كما تتأذون, hama nde namna ikao nyi utaabiha ne levu sheyi. Yapvo ere nde hauka wo udhuri wa djamaa, hudja undri hauka ngawe na udhuri wo. Yapvo kuna uswali ba kudjadjo msirini. Asha, فأرض الله واسعة, wakati yo ngodjo swali yo dahoni, utsidje ho msirini. Yapvo, yo udhuri ndzima harumwa ze udhuri, ya uka kuna udja hudja udje uswali djamaa, eka leo kutsi mtayarifu wa hadhara, wa ziungo. Watrengwe he tartibu iyo utsidje msirini. Apvo tartibu iyo na misamihi, ivurize ba hadisi ngubu, ngamdjuwao na uka itungu swaumu tsi nde mdru ikao ye unuka nayi ba. Ngapvo wasa ko unuka nayi, apvo eka tsoka mathalani ye mdru ye kadjala itungu swaumu. Sha ye udjuwa ula indru indru adjika oshe indru isho sho udjuwa utowa pvushe. Sha djo djuwa utaabisha mwanadamu hama nde ka haisha she itungu swaumu mathalan katsudjipvwanisho yapvo ibidi adja ibidi arudi. Apvo ibidi arudi. Yapvo ntsuhambe ke she indru isho shilele hauka pvala shila sha haram mathalan sho kashiliwa, isho nisho ya mdru hauka hali, apvo le dhambi ngalizidiwa. Kwa mdjo kauli hauka hatabishe Maisilamu, haka watabisha ha hindru ikao aswili sho kashirende. Sho kashirumilwa, naam, tsamba iyo ngubu. Yapvo Mnyezi Mngu hakandza arambiye na uka ولله المشرق والمغرب, utsizingamanyihe roho. Eka imri ha wakati kuna udja udja ho msirini, reka ha udhuri wa sharia, hama nde mdru ikao hali she itungu, au nde wakati ikao leo, kudjo djuwa uka ngoilwa. Eka udja harumwa djamaa, pvale mdru ndo udja utunda. Ngodjo kulihani hana aibu, yapvo djamaa iwewe, hata djumwa, kuna mdru. Ze ndrongoo izo, wazee, mashallah, wazee wo ndo riambia rangu hana. Ya uka miongoni mwa ze adhari zahe djumwa ne djamaa, nde ka leo ngoilwa, ngodjo ka upvuha sheo, harumwa ola mdru ikao nguhi. Arambe wakati wadjo ka ngasina mathalani mdru, nde imamu hatru ko riswaliza pvanu hina usiku atsoka nguilwa. Pvahe mdru amhatsi ya ukaya ngamdjo enda na mfeza ho msirini. Yo aibu kuu wa uka pvo sontsi piya rifezehilwa. Wakati imamu hatru yaenda, yafezehilwa hosoni mwatru, apvo hata sisi. Pvahe she ushila Mnyezi Mngu hakandza shihifadhi. Haonesa na uka ngodjo djuwa uswali djamaa, ngodjo djuwa uswali swala ho dahoni, e djamaa yo, uirentsi, utsidjo pvulihana hashe. Pvo hana udhuri wasa, ndeke tsoka pvande mvwa ngenyao. Wodjo msirini ngodjo rema djia la ya uloza ya la udjo msirini. Kuna hudja. Ngodjo bakisha ho msirini, ayi ho dahoni uswali hula, no utsirwa ye madji yahe mvua hudja ho msirini. Yo udhuri mengoni mwa ze udhuri. Mengoni mwa ze udhuri, الخوف على النفس. Wewe ngawe mhara ya uka kuna urenda. Ye kuna utsonda wa ulwaya. Ye kuna utsohenda hundrana na ndrongo ikao ngazidjo utaabisha ye roho ne ziungo. Yapvo ngodjo rudi, idjo mkinisho eke omndru yadjodjua huwa hondziani, harumwa ntsi, tsandza nde Komora, uka ngasi harumwa amani. Sha harumwa ntsi ya mafavalu, mndru yadjoka ngiyo shi Bushini, au ngiyo shi harumwa ze ntsi, ikao zihana ufisidifu, wa mndru yadjodjua hapvo asubuhi pvala ngwendo ya swala ya subuhi ha. He hatwari iyo, apvo idjoka humziya, tsido swala ya subuhi jamaa, yado swala dahoni za barido, keke hendo andza adja swale ho msihirini, ngudjo hundrana na taabu hondziani zidjo humtaabisha, yapvo ngudjo rudi. Yapvo ze udhuri zudjo ukiasi. Eka tsi udhuri hama ndizo, sha udhuri mndru ngaridjo djua hutsanganya uka zontsi pia ze udhuri izo, reka udhuri za sharia, reka udhuri za tsoduba, uka ولله المشرق والمغرب, tsi mpaka. Au ka Mnyezi Mungu wende umiliki mashiriki ne maghrib, فأينما تولوا فثم وجه الله, haina mahala ni mdjo udjihundra, ngamdjo udjua uswali, au ka izo ngamtsahao iridhwa ya Mnyezi Mungu ba. Unu Mnyezi Mungu harivumbulia kwa لله المشرق والمغرب. Mnyezi Mungu wende umiliki mahala le djua likofuha, no mahala le djua likohutswa. Sha harumwa aya ndrwadjina Mnyezi Mungu harambia ukaya, Mnyezi Mungu wende umiliki, هو رب المشرقين ورب المغربين. Na we aya inu idjo kaitosho, wakati yamba رب المشرق, wende mfaume waho mahala le djua liheyao, no mahala le djua litswao. Yapvo ridjwelewa na uka o mahala le djua liheleyao, no mahala le djua lifushihao ho hutsi udzima. Ridjo djua hwelewa izo zibari ndo ukaya aswili yahe dunia namna pangiha, le djua kalitsitsotso hadzima, le djua lafuha hadzima. Idjo djua humkinishe heke pvala suhuli wasa swale ya laswiri. Hale, raha nasi. Djo mkinishe heke mahala nihundrwadji, e magharibi yahao ngayo karibu apvaha. Djo mkinishe heke ngao mahala nihundrwadji, ngaridjo ka uswali ele aesha nge wadje waswale e magharibi awe laswiri. Yapvo riparisana ukaya رب المشرق والمغرب. Ngari ikhtalifianao ho mfuho wa ntsi harumwa ntsi, yapvo inu idjo kaitosha. Sha harudi hadja harambia uka رب المشرقين ورب المغربين. Nde mfaume wahe o mahala ni le djua likofuliha, wakati wahe baridi, no wakati wahe le djoto. رب المشرقين ورب المغربين. Ndo mahalani, Mnyezi Mungu wende mfaume waho mahalani le djua likoufuho wakati wahe le djoto. Yende mfaume tsena ho wakati likoufuha, o wakati wahe baridi. Au wakati zozo mbili, le djua lo kalifuha pvahanu pvadzima, sha lihana pvahanu kaufuha, apvo nde namna iyo ho hutswa. رب المشارق ورب المغارب. Mnyezi Mungu wende mfaume waho mahalani le djua ikao lo ufuha tsi mahalani hudzima tsi hwili, ورب المغارب, yende mfaume tsena mahalani le djua likao hutswa. Ngaridjo ka utsanganya ze aya izo dje. Ndo uka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadjaaliya ya uka haina usiku le djua lo ufushiha pvahanu. O pvahanu lafuha pvala, tsi ndo pvahanu lidjo ufuhe ntsu ya pvili. Nde namna iyo iyo o pvahanu lidjo hutswa, tsi ndo pvahanu lidjo hutswe ntsu ya pvili. Hata o mwaha kamili. Yapvo hakana haki harambia uka رب المشارق ورب المغارب, ha wakati ikao le djua kalitsu heleya pvahanu pvadzima, heze ntsi, kalitsu heleya pvahanu pvadzima ba hata Komori sisi bahi, pvala lafushiya djana, tsi ndapvo lafushiya leo, tsi ndapvo lidjo fushiya maudu, tsi ndapvo latswa leo, tsi ndapvo lidjo tsuya maudu. Wandru wako utunde magharibi, ngwadjo ziparisa, ngaka hundru andza uparisa, udjo parisa wakati le djua ngalitsengeleyao, hahwenda ha Djomani, wakati le djua ngalitsengelea hudja hunu ha Mitsamihuli, za bari ndo uka hasibabu yahe makati, no uka heni wakati le djua lifuhao pvala lifuha pvahanu, tsi ndapvo lidjo fulishihe entsi ya pvili. Apvo ndo pvanu kandza harambe uka ولله المشارق ورب المشرق والمغرب، au ولله المشرق والمغرب. Mnyezi Mungu wende mfaume wahe ze kote izo zo mbili. E yapvo zilo pvo hari yapvo tsi zahe asha. Yapvo hata zilo pvo hari yapvo izo zahe miongoni mwayo nde ardhi ikao ngotsaho swaliha mwe ardhi. فأينما تولوا فثم وجه الله, haina pvahanu mdjo udjiparisa, na mtekeleze swala, apvo mtekeleze wadjibu. Sha Mnyezi Mungu harumwa aya ndrwadjina ikao risomo ze ntsihu zila, harambia na ukaya, na yo le suala rabidi ridjiuzise, ya ukaya كيف يمكن الجمع بين هذه, namna dje ridjo ka utsanganya baina he aya yinu Mnyezi Mungu harambia na uka فأينما تولوا فثم وجه الله, haina mahala ni mdjo uka, ngamdjo djua uswaliya. Ni aya yinu yarambia na uka فأينما تولوا ومن حيث ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. Uno Mnyezi Mungu rambia na uka hayina mahala niridjo ukaya, ngaridjo djuwa upva uso riswali. Hula harambia na uka ritsipva uso ilo nde Baiti Llahi l-Haram, ani ripva uso Maka. Sudjuwa kamnelewa. Harumwa aya inu, hama kandza rambie tsena ukaya, hama pvwaheya kibula zindji, mndru adjo djuwa helewa heli. Uka hayina mahala nimdjo uka mpvawo uso, Mnyezi Mungu harenge swala. Hayi. Yeye apvo kadjaka handza yarambie na ukaya hama tsi dja wake aya hula harambia na ukaya eka nganyi pvahanu sha na mboso ya Alkaaba. Ni suala lidjao. Lidjao uka hula harambia na uka hayina mahala nidjo uka ngariswalio na mboso ya Alkaaba. Hunu hame aya ridjo djuwa ufasiri tsena ya ukaya, فأينما تولوا فثم وجه الله, hayina mahala nimdjo upva uso, Mnyezi Mungu harenge. Namna dje ridjo uka utsanganya zi aya zozo mbili hata relewe ndro. Ngaridjo helewa he namna inu. Ndo ukaya le djawabu, ye hukuma yaka ukusudiwa pvanu, Mnyezi Mungu haka handza rambie na ukaya هي اجتهاد المجتهد. Nge kusudiwa ila jitihadi yahe mwanadamu udjo ifanya, o wakati yadjo udjihundra uka nge harumwa mahala nika ukatsudjuwa kibula ngiyo nda huku. Uka pvwaka maswahaba miongoni mwa usiku waroha harumwa msafara. E masihu ya wahundro ndziani, msafara o mahala nika ndo waka msafara hule, uwende hata kibula wiyo iwatrawa. Kwatsu shinda djuwa kaiba ni bidi ripvoso hule, au ripvoso hule. Haizo wafikiana na ukaya pvwa pvaha, karina udjuwa uswali djamaa ya upvoso mahala ni udzima tsidjo ka sontsi pia, riswali pvatsina uka ngapvo yapvoso ye kibla. Hayina mndru nafanye jitihadi, yapvimise he akili ne namna ardhi iliyo, hata yaone mahala nika ndo ye kibla iliyo yapva uso. Haizo hena mndru pvala hende ha trace mbapvi hanu haswali hamba sheka, hena mndru uswali na trace ili ridjo djuwa udjuwe ke asubuhi idja, ande usiku rambuha, ridjo djuwa ushinda rirambuwe, ndo pve haswali e kibla ndo. Hena mndru hahundru pvahanu pvala haswali hafanya hama mna mswala pvala, ika uzengeza na magaye ka utrace. Sha pvo wadjuha pvo trasi wontsi pia, pvahe Mnyezi Mungu hawafanyisa mtihani, uka pvwamba kwatsu décider wontsi pia waswali mahala ntsidjo ka waswali nayi, wontsi pia kapvatsi yaswali yapvoso ye kibula. Mnyezi Mungu na mtihani, wontsi pia kapvatsi yaswali yapvoso ye kibla. Aka, eka mndru hadjuhe normal, eka mndru hadjuha harumwa ntsi, o mahala ni le djuwa liko ufushia, lo ufushia upande mhono meni eka, ani hasibabu ndizo mndru djuwa kawa apvaha le djuwa, oliho lifushe namna inu apvo e kibla mahala fulani. Baada le djuwa lifuha djipasa uka wontsi pia waswali watsina ye kibla. Wamba karitsu uredjeza. Ba wakati upviri mwindji, sha nendera usise mtrume ketso kama nunga umba tartibu. Yende udjurambia uka namredjeze, au pvala za ndrongoo zikiri. Wawaswili mtrume ndo wamwambia na uka pvanu riswali sontsi pia kapvatsi yaswali ne kibla, ngwambe katwe aya inu ikausiha. Idje iwambie na uka kapvatsi tabu. Wakati ika mwanadamu hafanya jitihadi harumwa mahala nika wakatsudjuwa ya uka inde kibla. Eka hafanya jitihadi yo haswali hapvoso ho dingoni mwe kibla, ye swala irende, ye swala ikiri he jitihadi ikao ndo yaifanya, no kadjashinda adiriki ye kibla. Pvanu pvasi ngasi wema, emisiri riswali, alhamdulillah, wo mndru mnevugo, we kapvatsi djwenda mdjini, wandru wako uswali adjo ndo zise kibla. Pvanu wo iwe haka udja nyumeni. Baada mtrume hafu wapviri wakati, wandru wadja ono kaa, narendjeze mna plasi wo ili rihundre swafu ya saya. Sha pvo wakati wu hata emihirabu yaka upvulwa, yapvo itsoka hama afuku. Ehe, we mndru mradji, yo tsi hala pvapvo lo ustaarabu pvwa madji ya mvitsano, pvakuwa na miswala, upvoso ye kibla. Shedjo mkinishihe kati wakati yo, mtrume kwadjaka na madji ya mvi waka udo swala pvontsi. Hata wakati ke mvua inye, wo urondowa wana magaya, wadje wado kaza hule madji ikao ndo yaliyo, watsidjo ndo yarenda sijidi harumwa ye madji awe. Apvo namdjuwe ka msiri wa mtrume wo uka ukaziwa mahuri, yo nde todi yakakazi. Yapvo eka mvua inye ikausiha, apvo ntsuhambi wakati wu. Yapvo eka hundjia, wenga hama hundjia mbapvi hasha wo kutsudjuwa ke kibla nda hupvi. Yapvo wakati wa swali, yapvo swali ikiri. Sha ngapvo wasaka uvumbulwa pvanu. Nde mwanadamu ikawe aswili ngwendo msafara. E mwanadamu wendo msafara wo upashia, reka ndo pvo dju, reka wa upashia bahari, e mwanadamu nge ladhimu ya swali. Eka ezipvindi ngazidjo ka humparisiza, parisiza apvo, awe ka ngutsandza swali suna. She aswili ya mndru mwanadamu wendo ha msafara hama ndo wo yo uka uladhimu ya pvunguze ze swala Mathalan, nguroho, e baina yahe ya dhuhuri ne laswiri, pvo hari yapvo, yapvo ngudjo tsanganya dhuhuri ne laswiri, yaziswali raka mbili mbili, wakati udzima, wakati yende yapashiyo. Kana uziswala hunu, mdzauze, eka mdzauze ngupashiyo, kana uziswala hunu. Ngudjo roha ndzauze rangu, nge yadje yarende, nge yadje yatsanganye swala. Fasiri yawo, eka hasa haroha, rangu upvo muyano dju hwenda hula, yapvo ngena haki yatsanganye ze swala, kuyadjwambe ka ho matwali, ani hulamba ko pashiliya ngapvo msihiri, apvo ngudjo zitsanganyiza yapvo. Yuka upasha saa 8, omsafara ho waswili, ho ngudjo waswili magharibini. Yapvo kana mhatsa hata waswili ngadja swali ze swala izo. Ngudjo zitsanganya, ho terrain, ya dhuhuri ne laswiri, opvo dhuhuri pvala roha o raka ngapvi, mbili mbili. Yenza. Sha hudjo djuwa uka harumwa avion uswali sunna. Eka ngawe harumwa mwezi, ndjukadjwambe eka ngasi mwezi muhama nde tsumu. Yapvo ngodjo djuwa uswali harumwa avion, pvwatsina utunda yoka pvanu e kibule aswili ngiyo dahu, ngiyo hunu. Apvaha ngawe harumwa inyama, hupashiya she nyama ngo wenu. Ngodjo djuwa ushipvoso ye kibla. Ngawe ho mbwani bo mlozi, eka ngolo ya dhuhuri idja, ngodjo ka uhomo hudja paka laswiri idja, pvo ezi ndizo ngadjo ka hupvira piya, ngodjo renda, ngodjo ka usenga lawo. Hule kibla ikao ndo iliyo ufunge. Basi urentsi, apvo wakati yo kuna udogi denga lawo, ngo irontsi. فأينما تولوا فثم وجه الله, henu mahala nenga lawo djo upvo uso, e swala nge kiriwo. No utsitsanganya dhuhuri ne laswiri udje uiswali wakati, he namna iyo. Yapvo djoka opvaho Waarabu pvao, namna Mtrume yawazoeza, eka ngwendao msafara, wo udjo upashiye zinyama he namna iyo waswali, isho inyama kashitsina kila pvo hini mahali sha pvoso, ya mwando nde yerengwao ye kibula dunga pvala ngerengwao. Ngapvo ya raru, nde swalatil khawf, mtsiliwazi. Ya uka eka emaisilamu ngwao harumwa nkodo, yapvo yo uka wadjibu tsena waswali swala wakati wahawo. Miongoni mwa udziro wahe swala. Ngasi harumwa nkodo zitswanga zendao. Sha ladhimu eka ya dhuhuri idja we laswiri, diri swali na pvale mabingwa upvala. Haizo swala ngedjulwa namna ndrwa kuswali ngapvo wadjo udosi hawala weka magardi. Sha eka adui hadja, ye kibula ndiho adui yaliyo. Na pvo ntsuamini ka pvo kibula tsodjo do, ayi, adui yatsodjo do vura djo kibulani. Asha. Hadjo, wongwandzo uzingamana, hatsodjo do rambiyo djo dingoni. Yapvo iho adui yadjo ka uka holiho ngasi ho swalani, iho ndiho kibula ile, iho ndiho kibula iliyo, iyo nde maana hunu Mwenyezi Mungu akaurembe na uka فأينما تولوا فثم وجه الله. Amma aya ila raisoma juzi, uka ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام, hainu wakati mdjo ka ngamswaliyo, na mboso ya Alkaaba, yo haka urivumbuliya ze nyakati ikao, kapvatsi baya, ngariswaliyao ndo, karisumana na wandru, wala kapvatsi nkodo, awo wakati ikao karitsi msafara uka leo ripashiya mviyo dju ho madjangarani iho mitsidamini yende sawa, yapvo tsina swamba pvahanu ngamwandzo niswali tsoka usha hunu, awo radjo pvehwa Canada na si ngarandzao rende Siri, awo eka ngasi harumwa misafara masantini iho, ngaridjo upvira he namna iyo. Eka tsi ndiyo ngasi ho mdjini, kapvatsi hata zadjiri, ladhima ripvoso ye kibla. Nani eka kudja pvoso ye kibla, ye swala kedjarengwa, eka uwo haupvendza ya uka ntsu pvoso hunu. Idjo nda daraja hata yutowe, harumwa usilamu uka mwanadamu ntsudjuwa ngena hindri. Yapvo izo ndizo raka zaritsanganywa wakati Mwenyezi Mungu yarambiya uka لله المشرق والمغرب, Mwenyezi Mungu nde umiliki, iho ledjuwa liheyao, niho ledjuwa lisao, فأينما تولوا, haini mahala ni mdjo ukaya, فثم وجه الله, istahiki mbapvoso o mahala niho. Hautsaha ze radhi za Mwenyezi Mungu, إن الله واسع عليم, uka Mwenyezi Mungu mndru mradji, wa udjo urengeya owarumwa wahahe enamna ikao ndo yandzao. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه. E aya inu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngwandzo yarivumbuliye mbapvi ye Mayahudi, yarivumbuliye mbapvi Wanaswara, arudi yarivumbuliye mbapvi ye Makuraishi. Uka wo wandru wanu wo wararu, wamba uka Mwenyezi Mungu hazaya. Ronesa juzi uka Mayahudi wao wamba na uka نحن أبناء الله وأحباؤه. She Mayahudi warudi wamba na ukaya, عزير ابن الله. Mwenyezi Mungu haka uzaya, hazaya ndo, haza mndru wambwa Uzair. Pvaho Wanaswara waonesa na uka, المسيح ابن الله. E mamasihi wamba na uka Mnyezi Mungu, e wakati yakauzaya hazaya ndo, hazaya Isa ibn Maryam. Ye pvahe Makuraishi wamba na uka hindri, wamba, "Al-malaikatu banatu Rahman au banatullah." Mnyezi Mungu hazaye malaika, hatsowazaya wanawashe. Mnyezi Mungu hakauzaya, hazaya malaika sha wanawashe, kadjaza wanaume. Mnyezi Mungu hamba no ajabu, "Astafa albanina ala albanat", yenge idja utsunga uka nzaye wanaume au wanawashe, eba mdru hadjo tsungwa ndawa? Hadjo tsungwa wanaume au wanawashe? Hadjo tsungwa, aswili, hadjo tsungwa mwanamme, sababu ndo ka mwanamme ramzul quwwa. Mwanamme yo alama ya nvuu na ufaume. Yapvo wakati mfaume yadjo kauzaya za mwanamshe, fasiri yapvo ufaume wahahe ngodjo uhisa, au kakapvatsi mdru djo mrifu. Sha eka haza mwanamme hadja hafu, apvo mwanamme ola ngudjo renga ufaume. Yapvo nge Mnyezi Mungu hendo za hadjo amba no ka astafa albanati ala albanin, ye hadjo tsunga wanawashe yarentsi wanaume. Na ramba uwo mfaume, apvo ladhima pvahe yazaye mfaume. Haizo makafiri waonesa he namna iyo. Ya uka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yende yaza Uzair, yende yaza Almasihu ibn Maryam, Isa, yende yaza ye malaika. Subhanahu amma yasifun, Mnyezi Mungu hapvuha ne swifa iyo, ya uka kadjastahiki ya uka leo yazaye. Ala innahum min ifkihim layaqulun. Mnyezi Mungu ngurambiyo na ukaya, mengoni mwa ze ndrabo zahao, ndo uka ngwambao na ukaya, walada Allah. Mnyezi Mungu hazaya. Wa innahum lakadhibun, na izo ndrabo watsongo uzamba uka Mnyezi Mungu ye kazaya. Astafa albanati ala albanin, ye hadjo tsungu wo wanawashe, mfaume yarentsi wanaume ke kazayo wanaume wadjo renga wo ufaume wahahe. Mnyezi Mungu tsena haka handza rivumbulie harumwa ze aya za Qur'ani khuturata hadha al-iddia, wo upeu wo tsamba uka Mnyezi Mungu hazaya. Wo upeu kabisa. Tsi ndo ka wo upeu hata ziumbwa zindrwadji tsotsi mwanadamu, ziheya usiu, zendrwandza zifanye effet harumwa ardhini. Ye Mnyezi Mungu harambiaje? Waqalu ittakhadha arrahmanu waladan. E makafiri waonesa na uka ari Mnyezi Mungu hazaya. Mnyezi Mungu ngurambiyo na uka laqad ji'tum shay'an idda. Mdjana mrongozi mdziro, ikao kedjaka uladhimu mwambe. Takadu samawatu, ze mbingu zika karibu. Yatafattarna, ya uka zitsambaliye. Usiku wangu wamwambe mirongozi inu, ze mbingu zitsaha Mnyezi Mungu ya uka riamrishe, rende ranambushiye harumwa zitswa za ho wanadamu wa. Takadu samawatu, yatafattarna. Ze mbingu zitamani ya uka zitsambaliye harumwa zitswa za ho wandru ikao wamba na uka Mnyezi Mungu halele, Mnyezi Mungu hazaya. Watanshaqqu al-ard, ye ardhi itamani ha Mnyezi Mungu tsena uka Mnyezi Mungu nike amri, nitsambaliye nipasuhe, o wanadamu wao wasihe ho uzimu hangu wabakishe. Watakhirru al-jibalu hadda, ye milima itamani tsena ya ukaya, idje iwa, ani itsodjuha idje iwatsambaliye tsena isakadihe no wanadamu wao. Apvo ngamdjoka sho itriso dziro, sho itriso sha ho mpasuho wahe ze ardhi, no mpasuho wahe ardhi, ze mbingu, no mpasuho wahe milima, wafasiri apvo ye dunia nge hisawo. Ye dunia nge hisawo za bari ndo ko wanadamu wanu, an da'aw lirrahmani waladan, wasubuti wamba uka Mnyezi Mungu hazaya. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha waladan, ne kedjastahiki uka Mnyezi Mungu yakena mwana. Kedjastahiki yakena mwana, au ka mdru kana mwana yadje yamumbise kale ya mdru nge mdru duhasi. Mdru kana mwana yadje yaupvoshele eka husangawe wa mindru miraru. Mnyezi Mungu katsina muhutadjifu ya uke aswili yahahe, huwa al-wahidul qahhar, wende mdzima mwendza nvuu, ye zama zo kazimduhaza. Ye zama zo kazimduhaza. Yapvo katsina muhutadjifu wa mdru djoka udja yamrengele, yamrenge yerele, au mdru wa humsaidia harumwa ula ufaume wahahe. Mnyezi Mungu harudi hatimiza mbana uka in kullun man fi samawati wal ardi, nde kinyume, haina shiparihanihawo harumwa ze mbingu ne zipvale ne zantsi, illa ati rrahmani abdan, yentsihu ya kiyama ngazidjo hudja urumwa, haurukazo warumwa wa Mnyezi Mungu. Ani yentsihu ya kiyama sontsi pia ngarudjo enda warumwa hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili ya akidishe ya uka Mnyezi Mungu kadjazaya, yende mdzima na haina shilio harumwa ardhi, yende mwinyisho na zo yentsihu ya kiyama, wontsi pia wo warumwa wahahe. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض, Mnyezi Mngu ndiye amiliki zilio harumwa ze mbingu ne zipvandre za ntsi, كل له, ezindru izo zontsi pia hosoni mwa Mnyezi Mngu, قانتون, ngazimwabudiyao. Haina shilio harumwa ardhi inu ngashiabudiyao Mnyezi Mngu, hata miri. Ama ya rajina Mnyezi Mngu harambia ukaya, وإن منكم, haina shilio harumwa ardhi إلا يسبح بحمده, ngashidjanao tasbihi, ولكن لا تفقهون تسبيحهم, kamtsudjuwe namna zisabihiyo Mnyezi Mngu, sha emiri nge tasbihiyo, ye ardhi nge tasbihiyo, emagaya nga tasbihiyo. Zontsi pia ngazisabihiyo Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, zonese ula ufaume wahahe Jalla Jalaluhu. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، وقالوا اتخذ الله ولدا, wasubuti wamba na uka Mnyezi Mngu hazaya, سبحانه, hapvuhana swifa tsumstahiki, yetsi mdru wa uzaya, بل له ما في السماوات والأرض, yende mfaume umiliki ezilio ho mbinguni, nezilio pvontsi, كل له قانتون, zontsi pia ngazimwabudiyao Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Ramba unde mrongozi ka Mnyezi Mngu yehuibiwa nu wakati mtrume harambia na ukaya, harumwa hadithi al-Qudsi Mnyezi Mngu hamba na ukaya, كذبني ابن آدم. Mnyezi Mngu ngwamwona uka mwanadamu hanikaza ndrabo. Izo ndrongo ndziro hata Mnyezi Mngu waye yaonesao na uka rimkaza ndrabo na sisi, si humwaswi wakati zinji. Heni maaswi yadja harumwa ardhi inu, rimaaswi. Sho wakati mwanadamu yamba na uka Mnyezi Mngu hazaya, zimheza mavumbi. Hata hamba he namna inu yaka كذبني ابن آدم. Mwanadamu hanikaza ndrabo, وما ينبغي له ذلك, no kedja stahiki. وشمتني, harudi hanlahuwa, hande. ولم يكن له ذلك, na kedja mstahiki ukaya nde. أما تكذيبه إياي, ama ze ndrabo yanikaza Mnyezi Mngu nde wambo, فيزعم أني لا أقدر أن أعيده كما كان. Ngwambo ari tsina ushinda nimredjeze namna yakaya eka hasa hafu. Surati Yasin irambia, وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. Mwanadamu hende daraja, haka udjiremeleya mfano wa udjihuza ya ukaye, eka haumbishiha, kana uredjeyi hadiwaza ye aswili yahahe. Mwanadamu hende daraja ngudjiwono, hadiwaze aswili yahahe ya ukayo mba indru ntiti. Ako wakati Mnyezi Mngu adjoka handza adje, nde namna kutsudjamba kun fayakun, nadje. Haizo Mnyezi Mngu ngurambio na uka mwanadamu, ngwambo na uka ari tsina ushinda nidja naye. Sha le suala ngilo pvanu. Ye humba ha mwando nde ndziro, au ndo urepare? Ngamwono ngapvo wandru hunu, masha Allah, ngwarengezao ye magari. Heni ulo na gari la menyeha, etso weshi wazuki wangu pvala baku ya ukalirengeza. Na mi ndja paro muona ola ulirengezo yafanya gari la nyumeni, au kumfanyo le gari la nyumeni yo ndziro raha mrengezo boko. Yapvo Mnyezi Mngu wakati yadja mwana ukakana ka ushinda aredjeze mwanadamu baada ya hafa, ndrungu ono wa ushashi wa akili. Ya uke Mnyezi Mngu atsoshinda hambwe mwanadamu woyi. Raha yedjaka ya hadja apvaha hafu ho kamwambe kandzo tsena. Netsoka pvo ngumrepare. Netsoka pvo hapvo hamba pvahanu ngwendo ya mrepare. Yapvo iyo yo nyangu raha ni ya mwami. Ama ngoneso na uka. Ama hoka hanideye, ndo uka ينسب لي الولد, ngwambo na ukaya ari mimi tsizaya, na mimi ndjazaya. Mimi ndjazaya na kedja stahiki ya uka nizaya, au ka mimi tsi mdru wa uzaya, Mnyezi Mngu harambia ndo uka قل هو الله أحد, wambiye bo mtrume uka Mnyezi Mngu woye mdzima, الله الصمد, Mnyezi Mngu wende wa utemegewa na haina mdru, لم يلد kadjazaya, ولم يولد kadjazaya. Yapvo ye da'wa yahe makafiri kaundru wa yamba pvanu, ngamwishiyao kaiheza Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala matukivu wakati kao waonesana uka Mnyezi Mngu hazaya. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه, kedja stahiki, له ما في السماوات والأرض, yende yaumba ze mbingu, yende umiliki zilo ho mahalani ho tsena, كل له قانتون, warumwa wa Mnyezi Mngu pia hosoni mwahe wo warumwa uka ngwamwabudiyao. بديع السماوات والأرض. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala wonde ya umba ze mbingu ha mwando. Wonde ya créer ze mbingu wakati kao kazidjaka, kazidjaka. وإذا قضى أمرا, neka ngwandzo wakaye ndrongo, يقول له كن فيكون, yetso hamba na ukaya kun, ze ndrongo zirende. Hunu Mnyezi Mungu haramba na uka بديع السماوات والأرض, yende yaumba ze mbingu ne ze ardhi. Na rambe fasiri ya badiu ndo ukaya خلقه من غير مثال سابق, wakati yakauziumba kawadja kamba pvahanu yakaushenkeza. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna ikao ndo yakaumba ze mbingu, ronesiwa harumwa hadithi mbili, namna ikao ndo yakaumba ze mbingu zinu, raha pvwadjakaya ulimengu. Raha pvwadjaka ulimengu, Mnyezi Mungu harambia ndo uka هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء. Wakati Mnyezi Mungu yakandza créer ze mbingu, ya créer ardhi, ya arshi yahahe, ndo pvahanu ikao haka hakantsi, ika dju mwa madji. Ika dju mwa madji. Kapvatsi hata mba hindru. Ye Mnyezi Mungu hafanya wakati ikao ndo yakahandza ze mbingu zikaye, ardhi ikaye. Harumwa riwaya ngonesao na ukaya, hambia ye madji ikao ndo yakaya hontsini mwe arshi yahahe, kapvwadjaka pvahanu apvo karina udjo hamba ndapvapvi. Hayambia na ukaya ye madji yanu nayahume. Yala madji yahumu yarende hala glace. فعلاها الدخان, baada ila glace yahuma yarende hala glace, yandiso towa djusi. Ila glace, waheya djusi. Hata ila glace ya dju, waheya djusi. Le djusi lila, ndilo yakauliumbia ze mbingu. وسماها سماء, yarudi yalikaza uka zinu mbingu. وفتقها سبعا, yarudi yaziklase ze mfukare. Amma ye madji wakati yahuma, le djosi laroha, ye madji yala yahuma yala, yaunda yaukamrisha yakaye ardhi. Ngamdjuwao harumwa wandru wakaosoma histoire ya uka ye ardhi, iyenshi ha sorte ya gazi maha mindji, nge ikaudja irende. Tsi nde namna iyo wandru wakaosoma harumwa histoire, fundi nge daho. Kadjadja. Nge ardhi ndje ihuhura irende he ye sulba inu, ikao ndo rili. Ye wakaonesa na uka nde namna ardhi ikao ikahudja, ye aswili inu, nane ze mbingu. Ye hazi iyo ifanyishiha mande namna yamba, والذي خلق الأرض في يومين, ye ardhi, ntsihu mbili, ye ze mbingu, ne zadunga yapvo harumwa ntsihu nne, zirende ha ngapvi? Zirende ha ntsihu sita, wakati iyo haamrisha ukana pvwake kadha na pvwake kadha na pvwake kadha. Yapvo iyo nde riwaya ndzima yonesao muumbo ye ardhi, ika yendrini, kaidjakaya, she madji ikao ndo yaka hontsini mwe arshi ya Mnyezi Mungu ikao ndo raonesa harumwa aya inu, ko wakati yo arshi ika harumwa madji, iyo nde yakahudja yayumbiye ardhi. Harumwa riwaya ndrwadjina ngonesao na uka, إن الله خلق جوهرة, Mnyezi Mungu haumbu diama. Wakati yakahandza pvwakaye mbingu pvwakaye ardhi, wakati kapvatsi hata hindru. وصف من طولها وعرضها عظما. Ye diama iyo ika nkuu kabisa. Ye diama ikao ndo yayumba. ثم نظر إليها, sha wakati yayumba, hayangalia. فانمعت وعلاها من شدة الخوف. Wakati Mnyezi Mungu yaangalia, indjia nuru kabisa, iwala kabisa. Sha ika na didi pvo yaka Mnyezi Mungu hayangalia. Yandiso tsentsemuha, amandre ndani, usantsu wa hindru, yandiso tsentsemuha. Na uroha djosi. Haizo فخلق من الزبد, ye ndreda ile ikao ndo yasa yangalia yandiso tsentsemuha, ye ndreda ila, ngwambo iyo nde yakahumbwe ardhi. Pvahe lila djosi ikao ndo lakauroha, ilo nde lakahumbwa ze mbingu, ye ndreda ifanyiwa ardhi, ففتقها سبعا, ze mfukare, ze mbingu nde namna iyo haziumbu zo mfukare, he namna iyo. Yapvo wakati iyo, le suala ngilo pvanu, ndo karikahandza redje harumwa aya inu ka بديع السماوات, wakati yakahumba kapvatsi pvahanu ikao hakaushenkeza. Reka haumbu ye diama, hayambia na ukaya, na ikaye ardhi, hama nde namna rahamba, reka nda yala madji ikao ndo yaka ntsini yahe arshi, nde yakauyarenga yafanyilie ardhi inu, sha kapvwadjaka yamba hindru yakaushenkeza. Yapvo istahiki, omrongozi unu yarambe na ukaya badia. Uka yende ya créer ha mwando. Yapvo badia yo na nvuu raha neka ramba na uka خلق السماوات والأرض. Ndo ka badia za barindi yende yaumba pvwatsina mshenkezo hata. وإذا قضى أمرا, ramba yuka eka ngwandzo ndrongoo zikaye, ye uzambia na ukaya كن فيكون, na zikaye zila ndrongoo zikaye. فإنما يقول له كن فيكون, na zikaye zikaya dja ndrongoo zindji ikao leo, ye aswili yahaye, ye zambia zikaye zo tsoka. Hari pvwaka mndru harumwa Bani Israila, Hamba ukaya haka mdru mfisidifu kabisa. Hayizo hamba na ukaya, eka mbi wanahe ya ukaya katsifu, ngamdjo unitriya mndro. Halafu eka sa tsipvi, mrenge levu, mlisankade sankade, mlitre harumwa djuni ya mliye. Mlihetsi hata eka ngapvwarawo idjundu, mrenge levu ilo mlirende, mlisekule hawani. Yeye hikima yahahe yafanyao zila ndo ka hatsimbi kufuru zindji ngureleyo Mungu, Mungu rwatsudjo enda hadhibu le kafanyo elila, apvo bahi haurende. Apvo, hata. Pvanu ngapvo wandru wafikiri akhira, na Mungu ntsudjo hata ngwafikiri wendeni. Ba, wana warengo waswiya, kwadja ndo uzisa masuala mendji pvanu za dari. Ndizo hafu, hapvisiwa pvala, hasankadwa levu lila ndo, litilwa mbapvi hami pvala wayeha. Usiku wahe sokoloni yakahura, wahimi mbapvani waka hadju, waliyeusa. Sha Mnyezi Mungu hamtsanganya, ndapvani na pvaha, tsanganyiha, hatsanganyiha. Hambe pvanu kaufanya zinu za bari. Hamba kapvatsi ndrongoo naka zaka utsongeza nifanye zinu ila ndo tso urele ya le balaha. Amtsongo tsoka urele balaha ho bahi. Pvangu tsoni wakabese pvala ngamdjovuka. Mnyezi Mungu hamba kasha pvohelewa nayi, إذا أردنا شيئا أن نقول له كن فيكون. Eka ngarandzao ndrongoo zikaye, si tsamba no ukana zikaye. Yapvo kapvatsi mndru djo kautawa. Kapvatsi mndru djo tawa, ya mndru atsi hetsi ya uka ngutsimbo kufuru hunu beka hawaswili ho ngudjovuka, asha, kapvatsi mndru koyo. Allah, Allah, mndru nadjuwe na uka zenga yeka undro rizendao, izo ngazandzihwao ndro, ndzima ha ndzima, kapvatsi udjo tawa, neka riwaswili ha Mnyezi Mungu ladhima, ladhima rilipve. Na mweshelee darasa tsena Mtrume Ibrahima, Mtrume Ibrahima, harifanyisa darasa ya uona. Mtrume Ibrahima ngamdjoka haenshi nde na makafiri mahuu. Makafiri kao wao waka ndo wazee, waka habudiya maswanamu bali waka habudiwa. Sha ngamdjoka Mtrume Ibrahima hakahandza afanye darasa harumwa wanadamu wao, ya uka mndru atsi hadalihe, ya uka pvanu kapvatsi mndru. Sha aswili ngaridjoka mitrume miongoni mwa swifa yahao ndo uka imani yahao yo upvwampvanu. Hambiya Mnyezi Mungu ya ukaya, كيف تحيي الموتى. Ye pvanu wanadamu wahafa nu ngwadjo huishilwadje? Mnyezi Mungu hamba tsike pvanu kutsuamini bo Mtrume Ibrahima. Hamba asha ngamamini ndro. Sha ليطمئن قلبي. Ngamandzo roho yahangu yende daraja, iamini ya uka ntsi do pvenya. Sha harumwa fasiri ndo djina ndo ka inu darasa nandzao ninike, wala wanadamu ikao ngamyeshimi nao. Hamba ye, yenda renge nyunyi nne, ngudjo renga kudume, urenge na kanga, urenge na gawa, mathalan, urenge na, omuhimu zike nne za tafauti. Udje uzitsindze, uzipvuwe emapvuzi yahayo, uyahentsi pvwadzima, uyatsanganye, uyatafwade tafwade, bali hata ngodjo uyatahani, yakaye pvwadzima. Urenge enyama yaheze ze nyunyi zinu zo nne, uziungwe ngwe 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 tsena uzibihanye, uke hama mndru utro malalawe yarende, yatayarishe. Ika usa ufanye he namna iyo ngodjo renge zitswa zaheze nyunyi zinu, wende harumwa milima mine tafauti, heni mlima wende wehentsi she hitswa she dzima. ثم ادعهن يأتينك سعيا. Uhime udopara, ka twausi nadje, uzingare she hitswa sha twausi. Emapvuzi yala wayatafwada hula ne nyama ila yatsambazwa hula, edamu yatisha hula na hula, ngedjo utsanganyiha idje ikentsi pvanu pvadzimani. Hula nge mapvuzi yala hula, nyama idjo hula itsanganya tsanganyiha, hula tsanganyiha haramiyo watsina she hitswa hadja himila Mtrume Ibrahima, hareme she hitswa pvanu she hitswa shaka, shikula. Haratsi la pvala hena runi masa hata hafanya zila. Wona rikubaliana uka pvwaka wanadamu ngwadjo renda. Wanadamu ngwadjo djuha he amri yangu aka kutsodjamba uka kun, namdjuhe fayakun, ridjuhe sontsi piya. فإذا هم قيام ينظرون, ridjione pvo radjuha rahi martsongo hangaliana, aya, omsafara wa nizi. Yapvo narikubaliane ya uka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harumwa ye aya inu, hakahandza uka ritulize ze roho, sha tsena, yaramiye ndo ya uka mwanadamu ye imani yadjo ukaniyo ya uka Mnyezi Mungu yende ufanya izo andzao, sha tsena tsidjitiye harumwa maaswi yadjo mtsongeza, yadiwaze uke amri ya Mnyezi Mungu katsidjo kahandza idje, reka adhabu, reka baya, ngedjo hudja pvwatsina mkuhubali. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. وقال الذين لا يعلمون, Mnyezi Mungu hamba na ukaya, wala wanadamu ikao ye aswili yahawo kwatsudjuwa izo ikao ndo wambao, nde makafiri. Wo ndo ambilana ya ukaya, لولا يكلمنا الله. Ye maskini nge pvanu Mnyezi Mungu hatso rere ya utrume unu, dje namna yere ya fulani. لولا يكلمنا الله, ka Mnyezi Mungu, eka ndo rongoza mri eka tsi mtrume. لولا يكلمنا الله. Au hafasiri ndrwadjina ya madharau ya ukaya pvanu ye mana Mnyezi Mungu pvo yandzo yadori amrisha ndrongo ye mana yatso urambiye ndi. Allah. Mnyezi Mungu pvwa pvapvo yandzo ya amrishe, yatsidwa ruma mndru. Natso rirongoza ukaya pvanu sisi rihana mashishiyo ya udja hwishiya. لولا يكلمنا الله, ye mana Mnyezi Mungu yatso urirongoza hindrini, أو يأتينا آية. Au yarere ya dalilu ya uronesa na ukaya ngurirongozo, itso tsi nda wanu, ritso ngwatsaha wanu. كذلك قال الذين من قبلهم. Ngapvo zinu ndrongo ikao zambwa ni wandru wendji, harumwa wanadamu ikao ndo watrende, تشابهت قلوبهم. Au ke aswili yaheze roho zahe makafiri zo ufanihana. Ze roho zahe makafiri zo ufanihana. Ye kafiri mdjana ze twabiya zahahe, izo nde zidjo parihana harumwa mkafiri mleo, nane mkafiri mmaulu. تشابهت قلوبهم. Ze roho zahawo zo ufanihana kabisa. قد بينا الآيات, sha nge tsi ndizo, ze aya zahatru Mnyezi Mungu nde wambo ngwambo izo rizipvenua. Za uwadjuliza uka si tsitsorongoza mndru bari ngarandzao. Si nde riko utsunguwa, ritsunguwa ye mtrume uka wewe ka mtrume, ne mtrume lazima wake washashira hanu wapvehwao, apvo karina utsodja udo warongoze namna ikao ule udo wandzao. Sha لقوم يوقنون, ze aya izo wandru ikao ndo wako uziamini wazirenge ndo wanadamu ikao tsena ngwaona yakini ya uka ngwadjo waswili ndopvi, ngwadjo waswili Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namkera dhiri tsende hule hakuu, rikaze harumwa aya inu, aya inu ngaridjo hiredjeza maulu, no rirenge masuala, ukaya masuala wakati wahayo udja, na yapvo, e masuala ngadungo kaya, ngadungo tsaha wakati mwindji, ili ritsidjo djari rirenge wakati mwindji, djumwa wala dhini. Naam. Harumwa masuala huwa ni siku zikodo wa ndo Farantsa warandzisha pvanu. Suala mwandu ustadhi, wonesa ukaya ika mndru hashelewa, anashelewa na nkudi, ale wakati unu. Hodja pvo tasi hadjihundru ngena nkudi za djinaba, na nkudi za hidhwi. E ngudjo djuwa ya ele ya continuer ye tsumu. Radjibu au ritimize masuala ya hauransi. Masuala ni tsanganya hanzi. Ya sa tsena, wenge Bushini, haonesana ukaya, ngapvo wadi mdziro ulio apvaha nyuma. Halafu wandru wazilo, wandru watsiswali harumwa ye misihiri, apvo tselele suala sha mtsongo pvira mrefu. Halafu ye mndru ikao handja msihirini hulani, anu ngapvo ndayo dja wiswali, ye mndru apvo ndayo dja haswali, haparoswa nu wadi ula. Itsongeza hafariki ho wadi ula. Ana rebe kado wadi wa corona pvasa. Wandru wazilo msihirini, sha ye mndru apvo ndayo dja haswali, haswali haswa no wadi ula, no wadi ula umparasa msihirini. Ye mndru hafariki, ye mndru wenge, nge mndru ndri ho Mwenyezi Mungu. Suala la pvili, la raru, ika wenge Maore, ana samahani nge Farantsa woyi. Haonesana ukado pvandru he umndru mfanya msafara, halafu pvandru ze swala. Halafu idja mfano nungandza tsanganye lanswiri, ya dhuhuri ne lanswiri. Hauzisa, emanu ni nyumra ba. Masuala yayo. Ngapvo la mwiso, nde mndru ikao ngwandzo fanya analyse. Ama mfano maudu nge mwade, maudu ngwandzo fanya analyse. Nge juste ki fanya analyse na tsumwa. Masuala ndayo basi, tijam. Ndayo nde yarandzisha ba. Tayib, hamwano ndo kangari washukuru ya wananyasi ikao ndo walio pvondze, wadungao. Reka Farantsa, reka Maore, reka La Réunion, reka ndeheni pvanu ikao ngwao. Kari mshukuru yani zitahidi izo. Ama le suala la mwando, lahe mwanadamu ikao leo hashelewa mndru mduhazi, enu hayaho wa baba, wamba nuka hashelewa mndru mbaba. Sha pvahe udjo kahashelwa mndru mdzadze pvahe, ngundjiyo pvo hari. Udjo kahashelwa mndru mbaba, reka mndru mbaba wa ulala yaone manga, reka mndru mbaba wa uka leo, hatsabuha yene mndru mshe. Owandru wawo waili, wedju hapvo tasi, ngwadjo hendeleye tsumu. Ngwadjo tasi ngwadjo yela, ewe tsumu yahawo ngiyo pvala, ndi pvala ngwadjo hawo neni ya uka ngarifungao yetsu, etsumu. Mndru atsidjo hantsi yoka pvo bese yapvo na sana shelwao ne emndru woyi, yapvo bese tsumu tsina kaudjo funga. Zila zifanyishihe masihu, pvale tabu le katsa djuka zifanyishihe hapvo mtsana kwa pvo tsumu idjo kairele, idjo kaimenye. Sha zifanyishihe hapvo masihu, rahe mredja dhwini asubuhi. Yapvo izo kazina umenye tsumu ya maudu pvo tasi yeka ushelewa. Ngodjo djuha uyele, udungiye misafara ha. Relewana. Hata idjo djuha mkinishe nge mathalani hutsodjuha, kudjaela. Iyo tsi ndjema, ni holiho wange mdo ya swali, sha na swamba pvaha kadjaela. Sha hendela neze ndrongo za, ketsu menye tsumu. Ketsu menye tsumu yaka le djinaba wilo ngilo harumwe ziungo. Apvo ndjema holiho ye mwanadamu Isilamu, pvo yamira saa 4 ya asubuhi, kana kaudja hwendelea djumwa yapvo, na yela swali. Sho wakati djo kakadja swali, habakisha hata pvo adhuhuri. Pvala toujours, tsumu kedja renda. Kedja menyeha ilo ni la mwana. Woyi akahuzisa uka wakati apvaha rilo na corona. Razilo msihirini, mwanadamu woyi yadjo msihirini yadja yaswali yahafa. Yapvo mwanadamu wo kadja djidhulumu. E aswili, mimi, heli nadjo djibu tsidjo amba na ukaya heni yadjo kamwade, narambiye yende ho msihirini. Au kaya Mnyezi Mungu haswifu msihiri wa, anga manisoma kara. Djana tsimwambia na uka Mnyezi Mungu hamba na uka ju'ilat, Mnyezi Mungu na buyut Allahi fil ardi al-masajid, ze nyumba za Mnyezi Mungu nde misihiri. Ebe nge mwanadamu yadjo djitayarisha hata waza. Hadjiprépare udhu wahahe habaliye adabu yo msihirini, na djo msihirini ngamina yakini uka Mnyezi Mungu djo mtukuza. Renga mfano, e swala ila riko swali, faida miongoni mwa ze faida zahe djamaa. Ye imamu natsamba na ukaya kautrende kadjakana ze swifa za stahi ye kaende yatrende. Mana ka harumwa si maislamu, wahe adabu zahe yabidi yarende, yatrende. Sha natsamba pvaha yatrende, ani nge daraja ntiti mbapvi, kedjake fasiri swala kena ukiri. Raha ne ulo dingoni. Au hadja daraja uke swala yahahe irindi ndambapvi holiho ndo wasa. Mnyezi Mungu yahangalie swala yahe imamu, eka kedjakiri ndro, hangalie yahe o, e swafu ya mwando, eka motsi tso nyongoha ndro. Ke nyongoha ndro sembo, kedja nyongoha ndro ngapvo mndru pvala swali ndro Mnyezi Mungu adjo valide. Hata ze swala zontsi pia, hata pvaha hata, tsi nde imamu, tsi nde wa mwando hata wa mwiso ulo dingoni. Ye Mnyezi Mungu yofanya, ye hamba na uka wandru wanu waruha harumwa ze nyumba zahawo. Wadja harumwa e nyumba yahangu, wadje wanizuru, yapvo yo haki hosoni mwangu nitukuze yadje yanizuru. Ehe, eba bo mwanadamu yakale onga bo wade ladhimu ridje ho msihirini, ridje rimwambe Mnyezi Mungu, ya uka ya Allah, zil hadhihi da, ritole wade u. Yo ndiyo mimi nadjo mwambia, ke makini uka henu wakati udjo djo msihirini nga harumwa garata uka Mnyezi Mungu atsorambia uka man dakhalahu kana aminan, e yandjiyo msihiri wa Maka, holiho wo mtukufu raha ne misihiri mindrwadji, nge harumwa garanti, yapvo, e garanti iyo idjo djo ubaliwa hata misihiri ya sa. Ntsu hambiye ka mahalani, hama nda hunu rakauona ya ukaya e corona, yika unégligé wa mahalani hundrwadji ntsu amba iko msihirini. Sha nga wa mahalani hundrwadji waka négligence za kaurwara ze daraja. Au kari kautsanganyiha harumwa e mikontsi yatru yontsi. Pvwatsina usitehi ila kashine, pvwatsina usitehi ula mhoso mhono, wala pvwatsina usitehi ze distance, ze ndrongo pia rikaudja uzifanya, kapvatsi mndru aparo uzisa suala djilo ya ukaya pvona mwandjo ndani, natsundjia, nenda harumwa e karata mfano, nenda nazingarwa ni corona nahafa, ye yapvo tsidjiuwa. Sha ridja ngaruzisao msihirini na rire Mnyezi Mungu, akondo msihiri wa Mungu. Pvo raroha, au ramba rirohe, ratsudjwa ngarifanyao dje sha iyo tsi hodja tsena ridje ridoti na ngubu ya uka hama pvala ze ndrongo zikaudjisa. Ze ndrongo, riwono kazende hata daraja ze ndrongo pia zibulwa. Wandru madjana mangapvi waka harumwa suku ya hema, wanaswara wakaufeti, daula. Msamihi kabidi mzime, hata wa mrezi, mrezi djorengwa ndafungwa. Sha kapvatsi mndru yarongoa. Ya uka zila, pvala nde kine corona hula. Yapvo eka hutsoka ngo uziso hayiho uliyo. Ze mesures zirengwa ha ame. Ya uka hata misihiri wandru kwatsuhenda rudi. Au keka hwende, neze ame zirengwa mahalani hontsi piya, pvapvo karitsutsaha ka hunu msihirini na kutsi msihirini. Risa rizilwa piya. Yapvo heni pvahanu wade uliyo, rizilwa pvo utsende. Utsidjo ka ngwandzo unambiye uka msihirini, kati utsidjo djo hamba na ukarudi. Kapvwa wandru wendza masuala ya piège. Nonge udjo hamba ukana mrudi, halafu mwamba na uka mtsidjo darasani maudu. Ha? Relewa le suala. Iyo nde yaka uladhimu, eka ze mesures zirengwa piya, apvo narirudi. Au kati mwambia nuka miongoni mweze udhuri zahe djamaa ne djumwa, ndeka mndru ngureleyo nafusi. Na mndru udjua urele nafusi atsidjo ulwaya, au ngureleyo nafusi nde namna iyo atsidjo zinga wapvani uwade wa umwangamiza. Sha eka inde daraja uka ngaridjo djua uka mahalani, hasa ya, ngamhambio uka pvo mahalani ha mwando radjo djua uka yando msihirini. Silo nde suala laho. Nde niya ya utsanganya ze swala zo mbili, baina he ya dhuhuri mathalan ne lanswiri eka ngami wa msafara, samba ngaridjo djua utsanganya upvo dhuhuri swali zo mbili, raka mbili, au riswali ho mwisizoni, pvo lanswiri, nifasiri yapvo, riswali pvo lanswiri, raka mbili. Ye niya ndo uka ngotsanganyo ya dhuhuri ne lanswiri. Hautrendeza, efasiri hautrendeza ndo uka nde lanswiri ne ya dhuhuri, pvwa dhuhuri, apvo ngotrendezo. Au akhirisha, ngamdjo swali lanswiri ne ya dhuhuri, pvo lanswiri. Yapvo ze niya ngizo he namna inu. Ngamswali ya dhuhuri ne lanswiri, hautrendeza. Hautrendeza apvo ndapva. Au akhirisha nde kasa tsi waswili msafara, ngamdjo nda naswali. Ye niya iyo apvo tsidjua ka ilo tsena le suala la piège. Au kanga pvo kwamba na ukari mndru atsitamkeni, halafu leo ngwandzo wanambe ukari mwambie manuni iyo. Ye manuni iyo apvo nda yao ndo tsoti ya rohoni ya uka ngamrendo. Ngamswali apvaha ze raka mbili izo mbili mbili, ne namna raha. Elewa le suala kiasi uka helewa, tsidjawe na. Apvaha nde fahsu. Mi ngami harumwa tsunu. Ngamdjo kandza nifanye analyse ya maudu. Ye analyse ya udjua uka mathalan ngawe na sukari ya zini. Au ngawe na uwade fulani. Ngamdjo kotula pvanu aronge mna indrini wola. Hadjo nda tulwa harumwa ze laboratoire zifanye ze tahlili. Wola katsumenye tsunu. Katsurenda? Katsumenya ye tsunu. Hafasiri keke rendez-vous yaho ngiyo maudu tsike mhara yenda. Wafanye analyse udjuhe ngo tasi urende. Ufunge tsunu, ye tsunu ngiyo yapvo. Mna analyse wala mna igomba biriti wala ukakorenga mna indrini wala katsumenya ye tsunu hata nde kinyume ngudjo djua, ngudjo waswilisha ye tsunu yendelee. Ngasina wasatso ikao nge Tunisie. Au mesele wende ya manga bahi, ba kwa shutsa wa ba. Renge ya manga. Renge. Ba fundi nge ba, ngodjo ya hela hata manga. Amunganyo niyo ukapvo iyo suala kwali uziswa mwezi mauke. Upande wahe la mwahudi. Ili uradjise, mana wanawashe ngwaliredjeza wale suala iyo haku haku. Wale asuli eze nkudi, ani havumbuwa ye mndru ikao hashelewa djinaba. Na mndru yashelewa na hidhi. Ani ha mahidhi. Wakana ufunga uwo? Eka ngena hidhi. Alafu ye upande uwo. Akasakanya niyo. Mara ye yanga usise, au kawo tsi, mi tsidjibu harumwa, maukini mradji shawe, iko mradji nenyi. Nde mndru ikao hakana ze nkudi zahe, leo zirende, zihisa sha kadjayenda, hashelewa tasi. Ye mndru unge harumwa daraja mbili yahe tsumu, yaani, la kwanza waradjisiwa, mana wasa kudodjibu harumwa ye djinaba ba. Yeze nkudi zihisa djana au leo? Zihisa. Djana, kwa masihu yani. Ah, ngudjo funga tsumu. Omkataba wahahe ndo la mna hindru wala kauruha. Hasa hisa, apvo apvapva, e hukuma he hisa rangu suku ila zila zazini. Ze nkudi zihumu, pvanu ze nkudi nkuzo sawa. Ze nkudi zihumu, yapvo ba, e tsumu ladhima ufunge maudu. Ladhima ufunge tsumu maudu holiho ze nkudi zihisa. Yapvo, hayele kadja, pvanu kartselewana uka ze nkudi zahe le djinaba zilo harumwa ezi Mungu. Au ze nkudi zahe zilo harumwa ezi, yo ngodjo funga besho kudjaela. Aka kapvatsi ilaka yahe tsumu ni uka uyele, yakaya nde ilaka pvo yaka ika urenda. Ika usiha ihumu. Relewana, pvo yasa yahuma, yapvo ngo fungwe ye tsumu. Isa ihumu, ngofungo. Yapvo hata pvo ngwanishangazao, ye hamba ihisa djana pvo masiku, naramene uka ihisa pvo lansha. Yapvo asubuhi katsulinda swali. Ye pvanu bo mwanadamu Isilamu ya asubuhi nuko ilo tsizondo, mathalan hata mdjorudi ta masuala ya piège. Au masuala uka udjitabisha akila ukandao. Wewe uzisa mathalan, eka ngotsanze keo. Sha, rangu hela uka eze nkudi zihisa djana mi mwanadamu Isilamu ngasi harumwa mwezi mnu. Swala ndzima ha fadhila mengo. Yapvo uswali sunna farudhi, uswali farudhi ndzima ngahama, uswali mengo mfukare. Mimi ngenda minja djo dola sa wakati, hata besho nga ubaridi. Tsidjo enda na yele. Ngenda mi, hata radjo timizi, djamba na ukabona msemba madji mdje, nanga mwandzo nde trape ya mwando yinu, djamaa tsena. Sha tsuwa ngurontsi, halafu hadja ndo uzisa, epvanu pvo tsandza ufunge, itsoka uladhimu urentsi, urentsi le suala. Rendelee he mwenyesa. Zima ba. Mwenyesa yeka tsinizi hao, nesena ukaya, wakati Mngu yakaumba ze mbingu neze ardhwi, ye arshi ika djumwa madji. Halafu hatsaha yadjuwe, o wakati yo e malaika yakaya, au e malaika kadjakaya. Wakati ndini? Ani hanesena ka wakati ze mbingu zakaumbwa. Ani ye arshi. Donc, ika udjumwa madji. Ina nandzi pvanu. Halafu hatsaha yadjuwe, e wakati uwo. Yaani, ye malaika yakaya, au ye malaika kadjakaya. Ana kwanza, ye malaika yakaya umbwa, au kadjakaya umbwa. Ikatselewa. Na ngaridjuwa uka mengoni mwa zindru zatrendeza umbwa, tsi nde malaika wanu le tengwe lahe malaika wanu. Waumbwa zindru, waumbwa zindru. He, enamna ikao ndo nadjeleza pvanu hasibabu ya heze dalili ikao ndo niliyo, zono pvanu, awo le suala kalitsule pata hale, e malaika kwadjakaya, e daraja. Malaika wanu riwaona pvanu, ne wena mdru hata ngena malaika ziwi na ziwi na ziwi. Rahe dunia yedjaumbwa, zamba ndo, kawatsi hata hindru, Mnyezi Mngu bahi, apvo kawadjaka hindru hata daika. Kawadjaka hindru hata daika, ukapvo tsibidi niuzise suala. Yengo fikiri hadjo kada pvile daika hindru ndo kawadjaka pvahanu. Yapvo le suala nahuzisa mimi hindru, ile swali mkinazi. Ngamdru ndje ili ntimizi, ba pvwele suala sa tsidjibu. Harumwa le suala lilo, djodjo mkinishe kengwa una hararani lalahe twahara, wakati Mnyezi Mngu harambia no ukaya, ولا تمسوهن حتى يطهرن. Mtsiwaendelee wandruwashe hanyu tsi mpaka watwahirihe. Wamtwahiriho, wafasiri ya ukaya ngasina mbili. Yendo ka mtwahiriho wa humu. Au ndo mtwahiriho ya uka zirende hayele. Ndo mtwahiriho bi mujarradi wa ukaya zihumu, au ndo mujarradi wa uka rende hayele. Mimi zo nionao, ntsupa ngamwambona uka nde ka zihumu. Za bari ndo ka hata zeyo za fiqh wakati wazee wakaurisomesa wo utso utsanganye baina ya djinaba na hedhi. Ya ilahi. Ye mtso bomba, shela ngamshelewa ka, ye mzee harisomesa no ka, eka mdru ngena miyolo mili. Wende babu. Eka mdru ngena miyolo mili wa djinaba na hedhi, ya djinaba na hedhi djo djadjo. Yapvo idjo dja ha ndrongoo mbili mdru atsidjo shanga, hama mazo na beno koza umaji. Ya mtekeleza ematamani ya hanyu, tsi hale pvala zidja, apvo hutsanganya, ya ze hedhi zidja, sha ngodjuo mdru yakana ntsunga pvi mathalan, wahana nvu zindji. Hata djo kandza ndo linda, ene tsoka ze ntsu zapvira zila, mba utadifu ile itosho, sha pvaha. Ehe, yapvo iyo. Heze fasiri zo, wala udjo funga, hama ndo ka hunu hadjo djuwa hwendelea, emdrumshe bi mujarradi yo ka zihumu. Ngamfikiri le suala hilo, apvo lidjibilishe haro, masuala ya hunu, ngari narikera biza kweli riya yehe, hata maudu, djeri ya renge, steho wananyasi. Amin. ونفعنا بما علمتنا واجعلنا الذي أنفعنا. رب فقنا وفقنا لنا وجعلنا في ديننا والذكاء. رب وفقنا ووفقهم لما تقضي قولا وفينا كرما. وارزقنا كل حلال دائما وحلال ابتداء ومنى. رب الخير وكل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأكرم برضوانك العيون. سبحان الملك. أكرم السادات. وصلاة الله كعشاء المصطفى، من إلى الحق دعانا والوفا، في كتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح. السلام عليكم.